Lamani samung khlena thangai amcheo nangjanai tini pipe phatiri kalang kahane kok siljamung siljajakha private company te DWS ni shakawa kok siljamung siljalaika khukbai thang kamio tongnai tongkosong lokuro sangrongshalo sarik jarao kok toma thunai baskango phaye abahairo kok siljamung siljawai baroni khadomani kok saikhna rakha abai baksa amcheo Lamani samung 2 number angai tongo hnibo kok siljamung siljakha boro kok tomani bisingtei soimanka haste hapang salbrumno kame amcheo lama hamiarokno yagakna ni bagai Lamani samung khlaitongo fia gobang kokno thikadar tei private company rok o Lamani samungno 2 number khlaitongo kamini bising basa abahaino mangpili kasai phaika Bishakgharo RD block ni bising khopjaknai nodi amchayo Bishakgharo RD block ni bising khopjak nodi amchayo Lamani samung khlainani bagai barja yafarjakmani private company o fiaba o private company ni faisingti o Lamani samung 2 number khlaijakai tongka hanai kok siljamung siljalaikha abono kare Lamani samung khlaina thagai nangjaknai tini pipe phatiri kalang kahani bo kok siljamung siljakha salkadakma romoi o amtio tini belaino bealangai tongmani ajarawo nangjaknai tini pipe phatiri kalangjak hanai kok siljamung siljakha kamia tongnai tongkosong lukuro abono tei DWS Bedek waire waino saholaika fia mungsapono yapri romjakliya paithago kamia tongnai tongkosong lukurok kurum kuthumui khorangti samai yagulo sangrongshalo Swbaikhibkha Bedekni adongro kamia tongnai tongkosong lukurok koktoma thunai buskang Swbaikhibkha haste hapang salbrum hamkraini bagai samung khlaitongo fiaba gobang kokno thikadar tei private company rok haste hapangni ar hamkrai samungo tei lowoi tongo abahaino kok siljamung siljakha kamia tongnai tongkosong lukurok ফাইবার করে জজার দিয়া ইয়া কাটছে কাটছে এটা রাস্তাকরণের আগে করার কথা আসলো বৃষ্টি এটা ফুটে টেরে গেছে গা তারপর আবার এই আইসে 3-4 মাস পরে আইসে মাটিতে না তুললে এমনি আর করে গেছে গা জল টল পাওয়া যায় না এদিক দিয়ে কাজটা একটু বাজে হয়েছে না একবারে বাজে কাজ কোনে চাই গাড়ি আইলে গাড়ির চাপা পড়লে সব জায়গা ফাটিয়া কি কোন জায়গা এটা নদীলা কে করছে কাজটা নামটা ঠিক পানি না এটা সরকারি কাজ আর কি সরকারি কাজ থেকে করছে DWS নাকি হ্যাঁ